apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mangdadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya, may dahi tulutong bitang bakit? Makapawang gala sa mangan. Ay nawaw, si kala narudan ti mailutlutuan, si kapay lang ti kasta kanaw. Kasaluman nga, Ming. Awan tim imas din luto pa masada. Nagado reklamaw, ngum awan bati ko nam ngagluto ka, siyak tamot your urayam. Sika nga rin ti babae dito. No di mo kaya tinluto, disan lang. Ala, muto yun deta kasirula. Ay, uray tindapaw, di mo kutkutsan. Anya nga rin ti galik nga. Yan tanay na reklamo ka man, agluto ka man, iti kanaw. Anya. Naglaba ka. Ngam biti ko na mga ilabang timurin ka. Tinaklangaro din inlutuan ni tinaimas sa sigay. Ha, ilabang mo dagit imurang mo ah. Ay nawaw. Kasta nga rin. Awan matararamitan. Inraman bulat ako mga inlaba. Tandapan kay tikaran. Awan to, pa'y ti ko nam atulungan nak ngaglaba. Hey. Anya ti kayat mabambanogak ngaglaba. Kat sika, agad idda ka lang dita. Ay nawaw. Sana mabalinti kasta kanya kanaw. Makaumabal. Ay nawaw, kastalatan kanaw. Pagdigos mo laang ti sinakdaw. Yagsakto kami tayo ti pagdigos mo bitang. Ay nawaw, panagkunam kaday kat kabala ah. Kabailam day ta, sakto pa'y. Naramid ko taglutaw, kin aglaba. Tawang mati ko na mga ilutuam kin ilabandak. Nukas tagaraw, di kan maturog iti siligta. Ta. Bitag! Lukadang tirina! Iti salas ti pagturugam. Anya! Di mo padpadasan ti sumrak iti dayto asilan. Manipod ita, iti salas ti pagturugam. Urayom ti usarnaw ta irwarhaw. Agap pasaman ng ti karo ba tayo, Nora anak kao? Idi pa'y napalabas nga aldaw dagita nanang. Mapan mo man idaan nawaan anak kao. Napanin ti may saan kaaruba tayo idi kalman nanang. Ngam kaslaawan mo ti mangmangag dagiti agasawa. Mapan mo kit-dikitaan anak kao. Amagan niya pa'y ti maaramidan ti tunggal maysa. Siyak to pa'y kit di ti apaan dano pa nanang. San ba't mabalin abaybay ang tayong agkinabil da anak kao? Sige nanang, mapanak inton madamdama, no di da pa'y laag sardeng. Mapan kan ita, Nora anak kao. Naglokon dayta kanaur. Amo na nga daak di tirwan, ngam insera na keden tiridaw. Ay, kanaur! Lokatam man tiridaw! Saan asyak ti pagpungpungtotan dita? Amok amang mangangga! Tap na padasan may tangyali tirwan ito ba nung oras ah? Ay, nawaw! Di ko namsamad kat balay mula ang dayta kanaur! Makabu ka ba tindita? Basta ka nakunak! Saan asyak ti pagpungpungtotan dita? Tatalaga ang makaraman ka kanya! Kanaur! Kanaur! Ay, nawaw! Di matan sumubat ti luka. Kanaur! Lukat ang tiridaw ko na! May sa! Dwa! Ni, ayat mapaspasamak kan ka na nabitang. Ay, may saka mo, Nura! May saka mo't aman nakibiyang! Imaya, takayat ko ti tumulong. Da kami ngamin ti madanagan, nukas tang agap-apa kayo kung tatakanor.
No aga pa kami man, awanan ti bibiyang yaw akaruha. Oh, nakaawag ka mat, Marinora. Umay kayo man tayo, Mari Juna. Ay, nawaw. Anyat mapaspasama kaya, Mare. Dananang kantatan yung Mari. Agap-apa naman ang. Apay ka no, Mare. Hay, jak amo Mari. Napanak iti ayan yung itay. Taanawaot kumaidang. Ngam makaungat mat ni nanang mo. Mano nga aldawan day tanga apa da Mari. Ay, anya lakit di matanda kita nga agasawa. Sakit man ang ti ulo ti paida. Agawaan yung amare. Taamangan no agkinabil da. Sapay di da paanawa kada kami akaaruba da. Sinong timawag, Juna, bakit? Ni Marinora, puldo lakay. Ay, nawa. Apay ka no, bakit? Agap-apa ka numanan dananang kantatang. Anya? Laklakayan kin bakit anda? Ngumagap apa da bailaan? Ay, day tangarod lakay. Makauma ti kastangar aramiden da. Nonya launay ti pagap-apaan da, ay, bakit? Ay, dagiti dadakkel ko pa'y matikon ang puldo lakay. Uray simple abanag, padakkelan da. Ay, inlaklakay kan imbak, bakit dan ti kasta nga ugali da? Agpada da, anangato ti pride da. Kasano nga rodan nga dita? Sigapay lang ti makam mo kadagiti ubing lakay. Mapan ko ida kitaan. Nakababain kadagiti kaaruba ti kastangar aramiden da. Mano nga oras kon dito'y ruwar kanaur. Malo kataklang day dari daw makitam atalaga. Ita! Ang mumudirit na! Lukatam day to'y kuna. May sa! Paspasamak dito'y nanang. Day, anda ka magayam, Juna nakap. Ay, anya launay ti pagapapaan nyo kani tatang aya. Day tamam ti magbagaam si ka, Juna. Tatang! Luktan nyo man diri daw! Juna! Sige ka nila anak ka! Wan, siyak daytoy tatang! Pabiglayan nga raw, tulong ka taktiri daw na! Agawa ang tatang! Apay ngamin nga insaram kat adda ni nanang dito'y ruar! Anya man ang tinagapaan niyo, aya nanang, tatang! Ninanang mo Juna anak ka! Isaw tinagirugi ka pa! Ay nawaw, apay asyak, si kakit dia. Di kay ka di mabain kadagiti kaaruba yo? Di kay paanawa man! Noon mo ko maninanang mo tararamidan da! San kami kumagagap apa? Noam mo lang ni tatang mo ti tumulong, di mayat ko ma. Di na amaw ti tumulong, nagadupay ariklamo na. Ay nakadayon lang nga nakasta! Di kay maumuma! Sana siya ti pangibagam iti kasta, yun anak ka. Ni tatang mo, taisaw ti agin lalaing, na reklamo asa daw. Ngada! Ipasang maning kanyak! Kalpun naman, Pangaasi man, nanang? Tatang, agsardan kayon. Paanawa kayo kadimot. Ta saan kayo naubing? Agawid akon, nanang, tatang. Pangaasi yo tagsardan kayon iti apayong. Tani, manaktak kayo iti trabaho. Makadisturbo kayo pa iti kaaruba. Wait, Juna anak ka! Nanang, wan. no adda maaramid dito'y balay, pag tinulungan niyo. Da kayo matatang, di kayo rumaniklamo. Kasi doon sa anak agreklamo kay... Tatang, Makitam day tayo na anak ka. agsardeng kayon adwa. Tano mauma ti kaaruba kada kayo, amangan no ije barangay hall ti pagtungpalan niyo. Naimbag man, tanak umay ka, Mari Juna. Awan mo ti pagpiliak, mare. Imbis nga da tinapatag nga ramidag ita. Day tangag pa'y sutirigat na, Mare. Anya ka naman ang tinagapaan dagiti dadakkel yaw, Mare. Ay, simple abanag lang, mare. Dagiti maaramid iti uneg ti pagtaengan. Kas kuma iti agluto, aglaba, agsakdo. Naimbag kumaano pa anawa da, Mare. Manung aldawon day tanga apa da. Day tamat ti kayat ka dagiti dadakkel ko, mare. No aga pa da, kas dala ubing. No aga pa da, umabot iti manong aldaw. Uray ni nanang, Mare. Madanagan mo tun. Tamangan ka no agkinhabil tilakay kan bakit. No kwa, mare. Ikanyo ida iti pagnakmanda.
Ibagayo kadakwada a makapirwisyo da. Tapno agbain damot. Narigat ngamin no agul-uli magkayulatan mare. Panunutan da nga okay laeng ti aramiden da. Kumusta da na ng gantatang ijayjo na bangay? Agap apadaan na sang petaklakay. Di mo talag na akong dagitan? Day tangarod ah. Inaabak da pa'y ti ubing no kasta nga agapad ah. Anya nga tano, ayabang pailang ti may sakadakwada dito yung balay, bakit? Aywan nga agpay sulakay. Mayat day ta na panunot mo. Ang asino nga'y kadakwada lakay. Kat agpada damot na pride. Ninanang latan tapno adamot lang mga awir ka dagiti anak ta, bakit? Kasaritak to ni nanang no sa anak abisi lakay. Mayat nga agpay no agsina dapay. Tapno maliklikan ti apa. Kita mga kanor, ang mga agpulong kamanang iti anak ta. Sana pulos, bitang. Ag kanya-kanya ta, no iso ti kahit mau. Kanya-kanyang luto, laba, sakdo kang dalos. Une, ditan pakibiyangan titunggal may sa. Ay nawaw, di talagang kaya. Awan ti parikaw, no may papaniti na itabalan. Kabaylak mo taglutaw, ang labang ilang dalos. Kabalak mo, yan sakda. No kasta galaw. Pagbingayan talaga ti kaldero kang plato. Una, kay kayat kumanang. Di mo matimbagbaga nga umay kagayang Juna anak ka. Sa dino diyan ni tatang nanang. Apay ni tatang mo anak ka. Ada na panunot mi kanipuldo a solusyon. Tapno maliklikan nyo ti panagapayo ka ni tatang nanang. Anyan na panunot mo, yun anak ka. Agsina kayo pa'y lang iti pagnaadan. Sa dino nga iti papananti may sakada kamay Juna anak ka. Agnaad kayo ije balay nanang. Kada kayo matatang, agbati kayo ditoy. Uy na, awan ti parikot iti daita anak ko. Ay, oray siyak mo't Juna anak ka. Kaya't kumot ti kasta. Tanauma akaw iti panagrup-rupan ni tatang yaw. Nakitak nga may sinukon ni Mari Jona ni Nana Bitang, Tata Kanor. Sa dino nga tinapananda. Ag naed, ninanam itayan da Jonah nga anak may. Ay nawaw. Saan kayo ang mailiw iti tunggal maysa, Tata Kanor? Sana pulos. Kay kahit kukigdit kasto, taawan ni nanam mabitang. Maaramid ko ti kay kahit ka. Tinatal na taglawlaw ko. Anya? Iso ka na yung ti mangirugrog iti apa, makauma. Saan adumakil ti apay no saan kayo anapride, Tata? Numaawatan nyo kumati pagkurkurangan ti tunggal maysa, mayat kuma. Sana, ni nanam mabitang lang, tinangato ti pride na. No dengdenggan mi ti apay kat awan ti nagdumaan nyo, Tata Kanor. Agpada kayo asakit iti ulo. Anya? Magtamayat ni nanang agna dito yung balay, yun na bakit? Kay kayat na mo't puldo lakay. Awan mo't ngamin ti agpakumbaba kadakwada ka ni tatang. Lalakay kan bakit da? Tsak amo kadagi dyan adwa. No daduma, sweet damot. Inton kwan, agap apada. Umabot pa'y nga ron iti manu alawas ti apada. Makaperhuisyo da pa iti karuba, bakit? No saan lang anaalos dagiti karuba da. Awan ang mga nubinulan amay pabarangay na kita nga gasawa. Tiyambutin makit kita ni Bitang di tabalay danura anak ko. Ilaang ba't ka norte makit kitak? Talaga asaan nyo ang makita ni Nana Bitang, taawanin di tabalayda, nanang. Ay nawaw, sa di daw tinapanan na nora anak ko. Iti ayan da Mari Juna, ti pagnanaadan na ita, nanang. Ay, sumat lang nga jak mangmangag ti apada. Makalawasan sipod imay sinukon ni Mari Juna, nanang. Gusto matkit di ti kasta na panunot da Jonah. Tapno maliklikan matlaang ti panagap-apa dagiti agasawa. Pudno launay, nanang.
Awan ti serserbida nga agnanaid iti may sa balay, no kanayon matlaang ti apada. Ay naku nampay, Nora anak ka. Saksak tandalaang tirik na titunggal maysa. Awan ka diti madmadlaw mo kininanang, yun na bakit? Kas ko maiti anya puldo lakay. Kasla na unag ti pampanunutan na. Ada siguro parikot na lakay. Ang mga nukailiw na ni tatang bakit? Kat no talo lawas laang ninanang dito'y balay. Oray kailiw na siguro ni tatang so hasta. Natal na mo tayo. San akas idi ang nagkado ti istorya na may papangkin ni tatang? Makita lakay. Makita no anya ti pagpatinggaan ti kinapride da nga agasawa. Anya ti aramidam dito'y balay, Tata Kanor. Umayak lang, makistandby, Nora. Anya? Kasasadot namin ni Jabalay. Natal na launa, ideawan ni Nana Mabita. Ay nawaw. Di mo ibaga akailiw mo ni Nana Bitang, Tata Kanor. Awan pa'y mat makabulan, sipod nagnaid iti ayan damari na. Kaslakastan niya. No adda ni Nana Bitang di kabalayo, inaldaw nga agap-apa kayo. Itatawan, ibagayo ang kailiw ya. Di tagarod kay. No kailiw yun ni Nana Bitang, mapanyo bisitaan iti ayan ti anak yung tata. Ay nawaw. Agim impaki kayo matnanang. Sa dino ti papanan niyo? Agawid akaw, Juna, anak kaw. Ne, apay nga agawid kayo nga'y, katawan pa'y mati makabulan nyo dito'y balay, nanang. Basta kaya't kunti agawid, anak kaw. Agpudno kayo man kanyak, nanang. Kailiw mo ka din ni tatang. Ay, jak man amo, anak kaw. Jak amaw, no apay ama iliwak kang tatang maw. Into na da kayo ijay, aga pa kayo manan. Ay, saan anak ko? Ay, siguraduan nyo lang, nanang. Pangaasiyo, tadi kay agbalin asakit ti ulo kadagiti anak yo, ken kadagiti kaaruba yo. Adda kayo magam tatang. Adda ka din ni Nanang yaw, puldaw anak yaw. Adda iti silin na tatang. Agtugaw kayo pa Ay, agyaban na anak ko. At dapat tinabata sandwich kin Diyos. Agmerinda kayo pa tatang. Ni Nanang yaw ti kahit ko makasalita anak ko. Kailiw ko nga minang. Sa anak ang makapangan no saan ko makitkita. Agmerinda ka pa tatang. Tama ban ko ayaban ni nanang. Tapno makapagsarita kayo. Bakit? At ni tatang iti salas. Ay nawaw, anya ti aramidan ni tatang dito'y balay lakay. Kaya't nakano ang makita ni nanang. Anya? Saan ka nung arot ang makapangan? No saan na ang makita ni nanang? Kailiw damat gayam ti tunggal maysa. Ngam no addada adwa ija balay, tay tagap apat ti aramidan da. Nakamiris daw siguro na bakit. Ay bareng Jakon kaya ti mabambanog nga agan anawa kadakwada lakay. Kailiw kan bakit? Uray siya, Kanor, lakay. Kailiw ka mo. Amom ka day, sa anak ang makapangan idyawan ka. Uray siya, lakay. Ay na, kastoy gayam tirik na. Agawid ka ni Jabalay bakit? Kasta talaga ti planok lakay. Ay mabiit lang taging pakya. Agawid tan lakay. Dalasan. No kasta ti plano yung, siguraduhin nyo asan kayong agap-apa manan. Uy, yun na anak ko. Saanin ang mapasamak dayta? Tatang, Wait. Wait, yun na anak ko. Saan na maulat, promise? Sarandigan man ti panagapa me. Tapno saan nga isupay ang pagparikutan. Kan pagsakitan ti ulo yaw anak ko. Kentak no saan kamay ang makadisturbaw, anak ko. Ay, nawaw! No adda ti saan yu anak kinaawatan iti asawam, pagsaritaan yu anasayaat, tapno saan kayo ang makataktak, kan makadisturbo iti padayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.
script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawaw, nating manain. Di ka man agreklamo si Kadino. Noan niya ti adda, ano saan? Makaumati natin nga kanayon, mersi ba ka? Anya kumapay ti pagpilian tayo. Kat isulaan nga rod ti adda lakay. Mapanang lang gumatang iti karon iti baboy. Taysot iluto masidayon tayo. Ay na, Dino. Narigat no dumakkel ti utang tayo iti tersena. Sigagid di mo bakit? Saan ko nga utangin? Bayada ka. Pangalaang kumamat nga iti kwartam. Kada ti kwartak bakit? Saan ka maawanan ita? Nangalaam iti kwartam, ha? Siyempre, adda ti racket ko. Ijay? Basta ijay di mo salud-sudin no sa dino. Warkan sama manan, Dino anak kau. Una nang, mapanak ita yan ni Claro. Anya ti arabi demi ti ayan ti ka anak am anak kau. Agsyat kami manin narang. Na, kano kaano lang idinagsyat kayaw. Di ka madanagan narang. Tanda ti pagbayad ko. Saan ko nga iutang tinagan nyo iti tersena? Urayan pa'y di baka mo atag pa ka nakakengkwana. Sa sana. Rumabiin. Da kayo lang ti makaam mo amang ibagakin ni Mercy. Ta ibatik ti cellphone ko. At akadi pa tila akong nga arak maribasya. Ay nawaw, arak manan ti umay mo ibaga si Kadinaw. At ati pagbayad ko mare. Uray adda pagbayad mo, agkontrol ka latta kuma. Di mo pa ikay at makalako ka mare. Madamag ko man pari Dino. Pangalalam iti kwarta maya. Secret mare. Secret. Kinapuno na mare. At dati rakit ko, iso asaan na kamawanan iti kwarta. Anyawat day taarakit pare. Trabaho mare. Iruwar mo kayo di mataarak. Gatangag tani. Rumabein mare. Big time ka ita, Uncle Dino. Kasanumat ana ibagam de kasta, Claro, kanakan. Wala. Tanakagkatang kay tinaimas sa pulutan, Uncle. Kapala kung di kumatang, itinaimas sa pulutan, kanakan. Pangal-alamat iti kwarta manggay. Kaya't mo ama-amuan sa Dino. At dati racket ko, kanakan. Anya mo tarakit dito, Uncle? No kaya't mo, isurot ka. Legal mo lang dito, Uncle? Ayaw na, legal kanakan. Saan ka pa'y amal banlog ijay? Yan sigurado nga dati mabigay mo. Hey, kaano nga rata mapantanggal? Inton Martes, tapaibusan ti kwartak kanakan. Awan ba't mananday ta adino nanang? Sa dino tinapanan na. Iti ayad ni Claro akaanakan na amar si anak kau. Abay ka na ijay nanang. Agsyat damanan na. No nangalaan na nga tamanan iti kwarta agas gastusan na di na mangaron ibaga anak kau. Adda ka no ti racket na. Ngam di namat kayat nga ibaga. Abagan kunak no daakes metenday ta racket la. Ay, padasan na ananang. Adala ang ti maduktalak akalukwan nga aramidan ti anak yo. Talaga ang pagtalawak nanang. Ay, uray siyak matamar say. Datayo paikit day di babain na. Naimbag arabiim ko, Mare. Anya ti umay mo gatangan, Mari Merce. Gumatangak man iti may sa kilo nga asukar ko, Mare, no adda Ay, adda pa'y, Mare. Ay, gayam, Mare. Ado ti kwarta nila kay mo ita, Mare.
Wan at adda ka no ti racket na kumare. Abangan mat no illegal, Mare. Jak amo kumare, tadi namat kahit nga ibaga. Sigurado na lang ang alegal ti racket nga ibagbaga na. Tano saan? Talaga ang makaraman kanyak, kumare. Abay akas na tikawas mo si Katino. Naka-low sleeve, kan naka-slacks ka man. At dati racket ko ita bakit? Ijay? Di talaeng. Ang mga numarabyan ang agawin dita. Abay nagdakal ti bag mo? Ay nawaw. Gamit ko mo iti trabaho ka marasi bakit? Si kakit di mo. Kitaak man? Asan? Kay simpak lang kita eh. Ang mga numagulo man eh. Anya? Alala, agrubuhat ako. Tama nga numaladaw. Sayang ti oras. Anya taramidon tayo ti dayto yung paradahan, Uncle. Igamam na ito sobre kalaraw, kanakan. Ay no, anong ta na kita, Uncle? Iwaras na ti sobre, takargaan na iti kwarta. Hehe, awan ti pagdanagam, tasaan na tangam amulitoy. Anya? Basta ramidon latal na niya ti bagbaga kanakan ha. Ay, daras ta makaurnong nuwas to'y taramidon ta. Uncle, kasano na takalugaran tayong aglugan, kat maira na ang makita tatatoy. Saan daw mapasamak na itakanan? Ngamin, ang tayo umatun na sa paradaan. Saan na tangam amaw na ititataw nito eh. Makitkitang natabas. Ano ti pasahero? Sumrekta ka ako sa taisupay ti kwarta ang makulit tata. Dahil ito'y tibingay mo, klaro, kanakan. Ay na, agyaman na kang kalinaw. Ay, takal magayang tinakulit tata kwartang. Ay nawaw, kunak tumat ka. Idulin mo pa ilang na ito subrikin Biblia. Hanggang, habi nga yasak. Una ata mga numakita ni Auntie Mamir sino iyawin ko. Anya? Awata mo, nagkatuga nga. Tapno addaman ng timausa rin itong sumarunong. Hehehe. Di ka na kong ibagaging kakana-kana. Huwag saludsod ng Tim Amerse. Uno asino pa dita. Di mo ibagbagan sa dino ti papananda. Tapno awan ti kakumpetensya tawag. Sa dino tinagapuan nyo kani Uncle mo adino idi kalman, klaro. At dati racket men, tibasya. Api ka di. Ijay? San ang mabaling nga ibaganting? Ay nawaw. Adayamat kasta. Sekreto mi lang dahil kan Uncle Auntie. Amakan ngamin no, maamuan nyo, katuladan nyo. At dantukid di kalaban mi na. Ay saan matkit dia kasta, klaro? Basta san ang mabaling nga ibaga kada kayo, Auntie. Lakwan na manggit diti soft drinks. Ang legal matlaang ka di ti trabaho yo, klaro? Uwan, Auntie. Di mo makita ti kawis na Uncle Dino. Naka-formal attire ko naman. Anya? Nakitak man ang nagkuyog da dino kan kaanakan na aklaro idi na minsan nga aldaw, Mari Merce. No kasta, ni klaro gayam ti kadwana iti racket nga ibagbaga na kumare. Ay, nalapit akas ta, Mare. Nagmayat ti kawus da idi nakitak ida. Kasla pang opisina mo, Mare. Ay nawaw, anya kumatiam mo ni Dino. No maipapan iti opisina aday ta kumare. Ay, saan tayo lang nga mo, Mare? Ang mga no adamot saan tayo nga amo at talento ti asawam. Ay, wan gayam. Awan ka di ti aramida minton Sabado, Mare. Awan magkiti Nalpasan ti trabaho mi ija ayanda Mari Feli. Apay kumare. At dati ipaaramid mo? Sika kumapay lang ti pangitalkak iti tersenak, Mare. Makalawas ngamin nga wanak ditoy. Sayang mat no saan amay lukat ti tersena. O sige. Siya klaangan ti tangda ng maagbantay kumare. Sana bale tawan pa'y mo ti pagtrabakwak ita. Naimbaglaangan ta na salaw ka dito'y dalan, kaanakan. Anta ka diti baga man ti Mercy? Adala ang ti kahit ko ang maamuan, klaro. Ay nawo, anya day tanti. Anya ti racket yung kini Uncle mo adino, ha? Sa dino ti papapanan nyo.
Nakita na kayo ni Auntie Basha ang naka-formal attire idi na minsan. Ay, kuhandi. Ibagang tipod no? Jack kayat nga ulbudan nak ah? Disente ti trabaho mi, ante. Anya nga rod dayta ko na? Ay, nawaw daw magkatawag mo data. Saan ama pala nga ibagak ka, ante? Sa paibilin ang uncle ko, sekreto nila ang tirakit mi. Oh, napaulay magkaklaro. At da ka di ilimlimad yo kini uncle mo ah? Ha? Awan mo, ante mo eh. Anya kumangit, ilimit mo kin uncle ko, no bilang laang. Anya di ko nam itayan di no? Ay, nawaw. Ulit mo, marasi bakit? Asino ti kaduam iti racket mo ita? Gani klaro akala kanta alata. Tapno amunang dararamidan na. Anya arakit dayta aya. Iti pa'y asal saludsudak. Inya. Ngam diyo mat ibaga no anya dayta. Sikreto mi nga rod. Apay adiyo kahit nga ibaga. Addan sakit iti ilimlimad yo ah. Ay, awan legal tirakit mi kinidino akala kanta bakit? Siguraduan nyo laang. Tanakita na kayo ni Mari Basyang hindi na minsan. Naka-formal attire kayo kano. Kasla kayo mga opisina. Gawin mo ngamin bakit? Hey, agro-pro pa kami amang opisina itirakit mi. Sige ngay, sa din tayo papanang bakit? Iti ayan ni Mari Basya. Bantayak ti tersena na. Ay, agro buat ka mo bakit anya orasan ni? Adda akon kumare. Pasensya kan ha? Medyo naladawak. Kinasarita kami ti asawak may papan iti racket na. Imbaga na ka din no, anya, mare. Saan pa nga ron kumare? Ay, pasensya ka manin. First date ita, ngam naladawak pa'y laang. Okay lang, mare. Awan pa'y matkit di ati customer. Agrobot ka din kumare? Wan. Sika pa'y lang ti makamo iti tersena, kwan. Ada kapidita. Sika matan ti makamo agtimpla. Wan mare, siya kung ti makam mo. Ilistam ti amin ang mapaglakwam, mare. Dahito itinotbook ka pang ilistaam. Wan mare, no adangay ti umay umutang mare. Ang mga no naturad da nga umay umutang, tasyak ti ada dito tersenam. Ay, wan. No adda umay umutang, di mo ikikan, mare. Ibagam nga iso ti imbilin ko ken ka. Amok dagiti kalugaran tayo. Ang mga no ilibak danto, inton pa nagbabayad, mare. Pilyam na giti sobre asan pa nakargaan klaro ka na. Saan nga min akinargaan ti dagdum a pasaheros tinaywaras katakwatan kay? Sana bale, makargaan tumarinday ta kanakan. Nagamit ta ka din anggal? Do around pa kanakan. So pa walta ti may nayon. Alpasan na gawid dan. Mabitlang nga anggal. Tamang irwarak iti sobre asan pa nakargaan. Kaano nga'y ngagsubli ni kumarimba siya, marsi anak ka, Inton biyernes nanang. Ay kanasaya at tay supay ti maurnong mau. Wan nga rod nanang. Awan pa'y matipakitang danak ita. Kahit kumusta ba ngay ti tersena na? Ano ka di matlang ti gumatgatang? Wan nanang. Ni Dino nga'y, si Mangpat ka din? Ay wan, aday ti silid na anak ka, nakaturog. Nababanlog ka no itirakit na. Nasaya at ata saan ang narabyan nanang. Italaang mat anak ka. Anya ti inlutoy ang masida nanang. Madati lechon a ginatang nila kay mau. Ay nawaw. Manan. Dakil ka nung amin di komisyon na itirakit na anak ko. Hello mare. O mare, kumusta ka matandita? Nasaya at mare. Ado ti customer. Ay kat mayat ano kasta mare? Awan gayam. Naibusan ti lakom. Ag-purchase kanton inton agsubli ka. Ay wan mare, agsubliak di tayong bigat, tamayat matanda na ng kantatang ditoy. Ipawit mo tuman ti koleksyon mare. Wan mare. Itext konto kon kano anya ti pagpauita. Di mo liplipatan na giti sobre klaro, kanakan. Awan taramatan ta. Anda dito rin angkal. Ti sinilas mo nga'y,
Saan mo sukatan? Saan ang mabalin ti chinilas ay, Uncle? Ay, nawa. Naskin nga ag-formal attire ka, Tapno agruprupa ta, pastor. San pa ang magganti sapatos ko, Uncle? Ay, nawa. Saan ang mabalin, Kasanong aro dapat chin dagiti pasaheros, dagiti kasabata, no kastamo iti langam kanakan. Ipabulod ko lang ang timay sa sapatos ko kenga. Dapat isubre asan ang nakargaan ang kalino. Mabigla nga ron. Taurayon ta sumrag dagiti pasaheros iti day tabas. Kalpasan na, sumrag tamat nga agkasaba, ken agkuliktata kanakan. Tapno dakkel manan di maiyawid ta. Ay nawa, kahit kumuday ta, tada ti plano agatangan, Uncle. Anya ti katangan maya kanakan? Kumata kiti baro cellphone ko, Uncle. Manulaan ti kurang ko. Wanak tumagamingking ka kanakan. Dagos ang makaurong tanong kastoy taramidon ta. Ibaga talang nga donasyon para iti simpaan. Mangtid mo ta dagos dagiti uto-uto. Na, anya ti kunam dino? Magkulkulikta kayo iti donasyon para iti simbaan? Nan, kita manday ta sobre. Ay, kuha ba siya? Anya tal aramidon dito para daan? Ay, kastoy gayam ti rakit yu pari dino. Jak amo a pastor kagayam pare. Pastor magayam nila kay mo, Mari Marcy. Saan Saan ang pastor ni Dino, Mari Basha? Titno nakitak ida iti kaanakan na ija paradaan mi, Mare. Agkas kasabada, kan agiwarwaras da iti sobre. Anya? Wan, Mare. Nakitak ti nakasurat iti sobre. Kat donasyon para iti simbaan. Kunana, Mare. Ay, naglulukon dagi iti etat tao. Usaran da tinagan ti Diyos, tapno laang mang ti tao iti kwarta kadakwada. Mas daawak nga rod, Mare. Tanakadanon da iti adayo a paradaan. Paradaan mo tan iti probinsya mi ti nakakita ak kadakwada, Mare. Klaro, kanakan. Sanak pa'y lang nga gawi di balay. Dituyak pa'y lang nga agnay. Ay no, kasano no? Sa pulan na ka na antiman si Uncle. Sigurado ang makaungat ni antim kanyak. Amok nga impulong ni antim abasya ang nakita data iti paradaan. Sigurado na ito, Uncle. Agkumari dagi jay. Ay sus, kanakan. Kasano pa hindi ta? Amang ano pagtalahon na kun ni antim. Pagipadam ka iti badbado ni Dino, Marcy anak kaw. Itulod ko iti ayan di kaanakan nananang. Ijayan nga agnaad. Ay nawaw. Apayan anak kaw. Ay, dahil namang lukloko iti pada na atao ti rakit da nanang. Nakita ni Mari Basha ti inaramid ti anak yung iti paradaan. Agkas kasabada ka no. Sa dagi warwaras iti sobre ka dagi iti pasahero. Anya? Talaga amang ibabain tayo ta adino nanang. Usaran na tinagan ti Diyos para iti kalukwan na. Ay na, nagloko day jay nga anak kaw. Sipod pa'y iday, kanayon kon abilbili na ang aliklikan na ti agaramin iti dakas. Yamday, naturid pa'y laang gayam. Gusto day tamarsay. Ikam iti pagnakban ni Dinaw. Uray siya, jak kanunungan ti kasta nga aramid na. Oh, kompleto ti inyag ko agamit mo, sika, Dino. Ay. Dito ikan nga agnaad. Bakit? Saan ko mamakasta? Saan na ka din ang mapakawan? Bakit? Siyak ti babay no iti kastangar aramidam ha. Kas kalag bibisin. Di mo panggapan ti agawid iti balay ha. Taamang ano anya pa iti maaramid ko kan ka. Uray ni nanang mo, nakaungot mat, idi naamuan na ti inaramid mo. Saan ko mamakasta? Bakit? Ay na, Dino! Jak amon! Siyak pa yan ti bumain, kinimari ba siya iti kastangay naramid mo? Proud ka, nga do ti kwartam, ngam nagtaod mo't iti kalukwan? Anusan milaangan kininanang ti agsida iti asin, ngam ti mangan iti makan, ang nagtaod mo't iti panagloklokom iti tao? Ni bakit mo? Di. Kita ama! Amang ano di mo sardangan na iti nga aramid mo,
kat makarmakan to. Hoy, awagak mo't lang dagiti dadakkel ni Claro ak anakam. Ipakaam mo karakwada nga insungsung mo iti kalukwan ti anak da. Ay, bakit pangasim? Di mo kumaramidan ti kasta ang mga nuguraan da. Ay, saan aparikot na ita? Makaam mo kamatan nga agpalawag kadakwada. Ay, nawaw! Di mo usaran tinagan ti Diyos iti kalukwan. Tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Rabiin, Randy, apay adi ka pa'y maturog. Saan ang aron na makaturog, girly, bakit? Ay nawaw, iti anya makagapo. Marikanak, tinirbyos ko, bakit? Ileksyonan intong bigat. Maturog ka kitdi, tapno adda pigsam inton bigat. Panag ko ng bakit? Agdangat at tinamnama ang mga bakak kas kagawan. Depende maado ti mangibutos kan ka. Ado dagiti ka barangayan tayo nga mamuk bakit? Agda ni pare Julius. Ni bakit na, ni nanang na. Dagiti ka kasinsing ko. Dagiti ka kasinsing mo. Ni nanang, ni tatang. Ato. Maturog ka pa'y kitdi lakay. Sana kumkumpormi ti pampanunutan. Palilandi, congratulations! Ayo ka. Marisa kami tila kagawa dito balangay tayo, pali. Jack expect talent ang mga baka, pali. Ha? Sumilagay, masalang ang makaturog iti rami, pare. Agsilbel tayo nga lodi na, pali. Sa dino ti kayat mo, pare. Ije balayo, Yan tangay ng abak kakagawad. Agsat tayo nga, pali. Ang mga numakaungat ni bakit ko, pare. Ang mumutin na dyan, numakaungat, pare. Ay nawaw. Italaang mitmanin. Isilibal tayo ti pananghabak mo, pali. Imposible met, no saan nakapailayang apalubusan ni bakit mo? Yung pare, inton malintong arute. Wan pare, isaganam ti alak kan pulutan. Taumay kami laengin makainom. Hey! Nagbanglutilot-lutom apang rabian tayo, aran di lakay. Sapay nakaset up ang tilamisa ni Jerwar. Anya ti okasyon lakay. Saan mat nga ita ti anniversary ta? Sana talaga hagan bakit? Umay dagiti kong pare inton matamtama. Agset kami. Iso nga nang irwarak iti tugawan kila misaan. Iti irwar ti pag-iinuman mi. Tapno saan aman isturbo ti panaturog yu, girli bakit? Ay nawa? Ang mumut anang abak akagawad iti barangay tayo. Nas ka na makibagaya, karagiti ka barangayan tayo, anang suporta kanyak iti eleksyon. Masangpol ka din agsyat kayo? Iso mangarot ti kaya da bakit? Iso ti request da. Nangalam nga iti kwarta nga inggatang mo iti arak ng pulutan niyo. Inutang ko pa ilaan dita Teresina bakit? Anya? Di ka kalimatanagan. Payadak to magsuldo ah. Nay, Mari Garley, napulot mo ti ulo mabigbigat. Kasanumat ngamin, Mare. Nagsyat darandi kan dagiti kumpari na idirabi eh. Ay, wen, Mare. Imay ni pari randi, di kalman. Imutang iti arak kan karne. Day tangarod kat, Mare. Saan pa'y anagrugi iti serbisyo ngam inutang na matan ti sweldo na? Ala, bayaan mo na. Talaang siguro, Mare. Ay, barang nga, Mare. Talaga ang makaungatak no kasjay lang nga kanayon.
Bakit? Agrubata ko. At dati napatag nga aramidin mi di barangay hall. Nag-text ni kapitan kanya kita. Agan-an nagkarande. Agluto kantong. Pangaldawan tayo bakit? Saan kayo kadi amangan ni barangay hall? Diyan ka mo. Agluto ka lang tatap mo sigurado. Agdiritso ka nga rod dito, inumalpas di aramidin nyo ijay, ah. Well, Diritso awid, ah. Sana kumpormi man, ang di papapanam. Amang ano, adda masalaw mo akalugaran tayo dita dalan, kit sumurot ka manan. Dawatan da kanto manan, iti kumpormi dita. ay na, amok na kitaan baka. Sana masapula palagi pa na. Ay, siguraduam lang, ah. Huwag ka di. Ngalalala. Inako. Girlie, anak. Anya dyan nadamag ka. Nagiinom ka no mo, darante dito'y balayaw. Ay, wan nanang, isuti inaramid day, di na minsan nga aldaw. Anya? Makibagay ka no, arod ka dagiti na ayat anang suportakin kwa na idi eleksyon. Masapaw amang ilibre iti arak kasta. Wan ah, taiso ka no ti request dagiti gagayim na nanang. Ay nawaw. Ayo na yun day taataaw. Isun sa mo tigimatang iti arak nga ininumdan. Ay wan ah nanang, agraman pulutan. Ay nawaw. Agsaysayang man iti kwarta day taataaw. Sa dino tinanggap ang palilandi. Dito barangay hall pare Julius. Ay nawaw. Nag-overtime kayo sa amin pare. Huwag nga ron pare. Kaano man yung itisat pare? Ha? Kaano man yung amang ilbli ka ako nak? Ay, ko pare. Jay. Awan pa iti sweldo may pare. Ibagak to kada kayo no kaano. Kasta at ko kay ka pare. Nalakakalayan ang asit gan. Ay. No kasta ko maaming opisyalis. Di imbayat ko ba? Si kakid di mo, pare. I-text na kami lang ano ka, ano, pare. At ala, agpatuloy ako. Sigurado ang makaungit ni Mrs. Kuno, mabayagan na, pare. Si kamagahan, pare Julius. Nakaumay ka mo dito, balay. Nalipatak ti di mawat kin ka itay, pare Landi. Ay, nawa. Anya ti ka sa pulang, pare. Naibos namin ti bakas mi, pare. Awanin ti maisaang ya. Ang mga nung mabalin ti dumawat ken ka. Kagawar kami ken. Public servant ama ko na pare. Mabilangar. Tamang isuputak pare. Nayunam a pare. Tamang ano intun umay alawas pa ang makagatang kami. Wan pare. Hindi ka matanagan. Panglimang aldaw titid kuking ka. Agyaman na kaunay apalilandi. Ayo. Awan ti pagbabawian niya nga imbutos kakas kagawa dito lugar tayo. Maragtulong kalaunay pare. Ayaw. Naibus magtibagas ititim barang dilakay. Nangipipanam. Nang tira ka nagitim may nagpatulong bakit? Ay nawaw. Ang dadagitim may dimawat iti bagas iti balay tayo. May sadita ni pare Julius bakit? Anya? Nasya na. Isuan ang tirak lata na. Ay narandi. Datayo mati maawanan no day tagpadpadawat latan ti aramidem. Bakit? Narigat mo. Nagbalinak nga imo. Ang mumut akagawat ah. Naskin ang makibagayak kung pagserbiak na kiti kalugaran tayo. Nga uray datayo matan ti awan may saang nalakay. Kasta ka diti kayat mo asawan ah. Kasta ka diti serbisyo nga ibagbagam ah. Ay na, di ka din agong oit. Bakit? Panunutom laang ang adda tinatulungan ta. Ay narandi. Useless ti kinakagawad mo no pamilya mo ti agbisin. Adda ka dilakom abagas, Mari Antonia. Ay nawaw. Kaano na ang matitigimatang kayo iti bagas, Mari Girlie? Ay na, naibos nga rudan, Mare. Ay nawaw. Nagpartak man anay boss, Mare. Kasano asaan ama ibos, kat iwaras mat nila kay ko, Mare. Ay nawaw. Adda ka nung amin na pandimawat iti tulong ijabalay, idi awanak, Mare. Ay sos, Mare. No itid na amin, di da kayo mutatan, ti maawanan, Mare. Pagsirbyan na ka nung dagiti ka barangayan tayo, Mare. Ay nawaw. No kasta a serbisyo,
Awan amare, maawanan kayo talaga. Nang runa, ano ka na yun, may? Ay, saan lang mait babaan ti kwarta, wano material abanag, ti panangipakitam iti makuna a serbisyo, mare. Ay, jak amo iti deje nga asawak, mare. Jak amo no anya ti kayat na asawin iti serbisyo akon kunana. Serbisyo siguro dagiti pada na ang mamartag ken sarot, mare. Ay, kunak nga rod, useless ti kinakagawad na no da kami met ti agbisin, mare. Randay, anak ko. Agsweldo kayon sa mo tita. Wala. Apay ka di? Kita ti pangus-usaram iti sweldo, Uy, ka di nanang. Di mo sayangan ti pagbambanugam iti awam mo kais-iskan na. Nalawag ka day. Uy, nanang. Numabaleng. Ipadulin mo pa ilaan kan ni bakit mo. Tapno saan ka mailawan amangi gastos. Amangan noy gatang mo kay di mo't iti arak kan pulutan yaw. Ay, adalat tamat. At ti budget para iti dayta nanang. Napay, requirement ka di dayta. No may sakang opisan nanang. Nas ka na makibagay ka kadagiti kalugaran tayo. Tapno adda mang suportakin ka. Ay, nawaw! Pare Landi, naalang ka diti sweldo? Wan, pare Julius. Ay nawaw, mangilible ka nga rin pare. Mapantay ti terse na pare. May mayat sa amit iti balayo. Ti pag-iinuman tayo pare Landi. Ay, sana mabalin niya pare. At ni bakit ko? San tayo met analaaw pare? Ay, sigurado ang makaungot ni bakit ko pare. Sige nga, iti sirop ti manggalayangan. Ti pag-inuman tayo pare. Kung kaya, di lang mabalin ti dumawat iti balato ken ka pare. Ha? Unak man arak ken pulutan lang ti ilibre ken ka pare. Kasapulak ti kwarta pare. Pagplete man kan ni bakit ko. O sige. Mangtira kiti 500 pare. Di lang mabalin pagbalin ni 1,000 pare. Alam malangan. 1,000. Tapnawan ti makungkunan pare. Ay nawa, agyaman aklaw na pale Ulay may salayang, ti kagawad akong pale, lukas ken ka. Okay lang yung kanyak pale. Bakit? Sweldo? Ay, nawaw. Dahito'y laangan tinabati a sweldo, marandi. Bakit? Amok no mano ti sweldo ti maysa a kagawad. Di nakman luklukon si karandi. Ha? Awan at tulong ko iti aduma ti sweldo bakit? Nang tudak ka nagit agkasapulan. Agasam ngay dayta serbisyo. Serbisyo iti padam asadot ken manginom. Nagpainom ka siguro manan niya. Baka gagangay na takagawad ti asawang. Iso anas ka na makibagay Ay na, awan lat amok iti kasta kapanunutam randi. Di na kami mawatan mo bakit? Inaldaw nga adda ka iti barangay hall. Di nak matulungan iti trabaho iti garden. Inton pa nagsusweldo, awan mabatikan ka? Ay na bakit kas kanayon ko nga ibaga. Gagangay na takagawag nga rutla sawam. Ay, no kastamat lang. Nasaysayat mo, resign ka laangan. Ay, sana mabalin Sobra am to mati mangilibre ti arak. Pulutan ken merienda. Agraman abasto tayo, iraman mo pa yan. Okay lang kumamat no sagpaminsan. Ngam saan mat, takanayunam mat. Awanan agbisin tayon lakay. Dagiti laangan abusado ti agnumar. Ay, pagbagaan yung man dayjay arandi, nanang. Na, apay ni Randay, girlay. Managtulong launay, nanang. Anya! Ay saus, binagbaga at mat idinaminsan. Isu nga awanan mabati iti sweldo na, ta sobraan na matimang ilibre, nanang. Kasusweldo da pay laang, ngam awan pay mat inyawat na kanyak. Ay nawaw! Dagiti sadot kan pada na amang nginom man ang tinagnumar, nanang. Ay nawawa talaga! Talaga nga aglablabos dayta aranday. Dayta ti serbisyaw nga ipanpanakil na. Isu nga ruda ka na yun anapudot ti ulok, nanang.
Awan ti sirsirbi na anangabak iti kinakagawad, ta utu-utuman. Randay, anya ti ar-aramidam, sika. Ay nawang, adda ka di manin tinagipulong ka ta kayo, nana? Sana nasaya at no kasta ti mindset mo, anak ko. Sana na guys, no kaya mo ti agilibre ka dagiti kalugaran tayo. Ngam! Adda kumamot at ti limitasyon na anak ko. Isumot ang aramidak, nana. Na, apay nga raw nga reklamo ni bakit mo. Wan, ata ipilit na muna, nana. Saan na maawatan ti aramidak? Di na maawatan ti serbisyo ang makunakas kagawad. Na, ay nawaw. Dayta, ti pampanakal mo a serbisyo, randay. May sa kayo mo, nana. Di na mawatan. Isumal at diskarte. Tablo makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Saan aya ang mabalin, ang makibagay ka? Asaan nga gastos iti dakkel, anak ko? Tapno saan kumamot ang may busti kwartam? No kaya mo ti tumulong, kita umut dagiti deserving, anak ko. Di ka agbalay nga uto-uto akagawad. No imay ka, tapno gumatang ka manan iti arak, ay awanen, naibuson ti lakok nga arak, kagawad rande. Dua buti lang, mare. Itig ko kalagiti ka aruba ming agpalpalibre. Naa, agraman arak, abisyo ti kaaruba, si kamot ti agas-gastaws kagawad. Apay, karaman ka di dayta iti responsibilidad mo, kas opisyal ti barangay? Apay ngamin, ay aman lakibiyang ka antol niya. Wen tamasaysayang laeng ti kwarta iti kasta nga aramidem. Ala, di mo unay ited no kasta adaw dawatan da ka dagiti kalugaran tayo. Pilyem kumamot atay deserving. San mo't aday ta agpauto-utukan kadagita kalugaran tayo. Sa bagay, anya ko mataamuyaw no may papaniti politika. Kat saan nyo pa'y matalapadasan tagbalin akagawad? Wen, saan ko pa'y apinadas ti agbalin akagawad? Ang si kalaang man tinakitak akagawad nalaka nga ut-utun dagiti kalugaran tayo. Nalaka ka amadawatan. Isuan nalaka laeng may kadagiti kalugaran tayo ti manggundaway ken ka. Pangaasim randi Ag-resign kan iti kinakagawad mo. Ay nawaw, sayang mo, tinarugyak no agresaynak lang, bakit? Isumat lang ngawan mabatbate iti sweldom. Katunggal ag-sweldo kayo kat ikam adagos dagiti dumawdawat ken ka. Agraman abasto dito'y balay, may raman pa yan. Dahita samot kinakagawad mong timangilumlum ka na tayo iti utang. Ah, may lumlum iti utang na sasawang mo, dita bakit? Katpud no, mat. Ay na, apay ay adi mo maawatan ti kunak, bakit? Kaya kulang ti makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Kaya ko ti makibagay ka nagserbisyo mo lang na. Ay, no kastamat lang, saanan rande, agardin talatan. Gumatang man iti soft drinks. Nay, naimbag man tasanan nga arak ti gatangem kagawad. Sana na, tagungot ni bakit kumare. Kano inaldaw nga gaba kami gapulang iti day tabanag. Ay, songs, napunwan siguro mutten ani mare. Kasanumag ngamen, tunggal agsweldo ka kasabali at tao ti agnumar. Imbes nga adda ti usaran nyo, ay awanan ta ilibren mutten kadagiti agkidkid daw no dumawdawat ken ka pare. Kahit kulang mo ti makibagay karagiti kalugaran tayo, mare. Wen, sana dakas, no kayat mo mat ti makibagay kadagiti kalugaran tayo pare. Saan mo't lang adakas, no? Kayat mo mat ti tumulong. Ti dakas na, no ilibre mo't amin asweldoem, ay, agraman abasto ijay balayo, iramraman mo pa yon, ay, madiha. Public servant nga ron mo da tao, mare. Amok dayta kagawan, ngam adda kumamot ati limitasyon mo. Tano agbalin ka nga uto-uto, no ited mo amin adawatan dakin ka, ay awan
Da kayo mutin at agbisin. Pare, importante ti limitasyon. Nang runa ita apanawain ta ado ti abusado, pare. Karli, bakit? Pasensya ka na. Saan na maulit? Gusto ko yung kinimaran to niya. San adakres ti makigayang kan tumulong. Ngumrumbang lang at dati limitasyon. Ay, nasaya at mata nakamiris kan itibidot mo, Randy. Kamalit gaya bakit? Isungay ka na kumapay ti may sagong tawa. Palubusan na kumangag serbi ka dagiti kabaranggayan tayo. Ikarik at ilang serbisyo o maiparbang ti ipay ko bakit? Palubusan ka? Ngam kita, ama. Diyak kaya't amakita adagiti sadot ka mamartag man ang tinumber 1 na pagserserbiam dita. Ay, saan bakit? Ipanagnag ko, nagbalbaliw ako. Pare Landy, nagsurdo ka sa amit manin. Huwag, pare Julius. Set manin apale. Paspay lang ita pare. Ay nawaw. Apay met. Agungot ni bakit ko pare. Nagbaliw kami ten pare. Saan kamit akas tayo di ah. Talaga nagbalbaliw akong pare. Isardeng ko madlangan ti panagin inom ko. Tapno saan nga isupay apagap-apaan mikin ni bakit ko pare. Ay sus. Kasano nga yung agsilbiso ka ngayon kasta pare? Asino nga ito ti mga suporta kayo ng ka? Pasensya pare. Agserbisyo klatan. Yung saan ako ngagbalin nga uto-uto. Nung maipapan mo iti suporta pare niya. Agdalat tamas siguro ti mayat amang suporta kanya. Nga oray awan ti kasukat na. Pare. Ay, nawaw! Saan adakas ti makibagay kan tumulong? Ngamnas kan laang kumamat alimitaran. Tapno saan amawanan ti pamilya. Kan tapno maliklikam dagiti tattao nga abusado. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Magala ka iti kanan nila kay mo, sabit ading ko. Tapno saanan ang masapul nga agluto ka no sumangpet ka. Ay nawaw! Talaga nga iso ti plano, manang Ruena. Ay, sikamot tanti makaam mo amang isupot. Ay bumuludak nga rod ay ti plastic container mo, manang. Wen, mangirwar ka laang dita ading ko. Ay no! Ay ti prutas ngay, manang. Ang mga nusaan yung mutlaang ang maibos na ito. Ay kat magala ka ano kayat mo ading ko. Ay alaag amin nun, amanang. Sa nabalay, taado ti kwartayo. Gumatang kayo manay, no kaano akayat yan. Kung nadamo tinatalgad at trabaho ni Johnny nga anak mo, saan ka magparikot iti kwarta, manang? Anya? Ado man ang tinyawid mo amakan, sabit, bakit? Ay kat, adapay ati prutas dito, no kaya maulakay. Ay nawaw. Nangalaan ba ngayon kita? Iti ayan ni Manang Ruina. Mayata. Nasingpo lao na ti kapsa mo kang ka. Wan, sipod pimusay ni Nanang ni Manang Ruina titimakder nga inak. Aging ga ita, no adati ka sa pulak, mangkidmag. Siyempre, iso ti inauna kada kami ngagkabsat. Sorong bangla, nga tulungan na ka, bakit? Una, isumot lang ti bili ni Nanang kenkwana, sakbay apim musay. Diyak malipatan day jay, lakay. Nanang!
Awan matgaya man ti makan. Kita di ta kaldero, Johnny anak ko. Awan matinagyan ti kalderon. Kasano nga awan? Kanwado matiblutok itay. Nangalalaang ni Antim sabet iti kanan ni Uncle Mumayo. Kitaan ka tinanang. Uray may sa kutsara ng iso. Awan tinapati oh. Ay nawaw. No kasta. Inibus manan ni Antim sabet? Kanain yung aming ikan di kapsat yun nanang. Iso nga spoiled at akastama tiraramidon nyo. Jakmat impagarup nga i-take out na amin anak ko. Niyan ti sabit pa iti kunam nanang. Awan ti pakawanan na day jay. Madimot laang nito jo amin kang kuana. Kitaan nyo akit na irwaman. Saarin nga gagat ngagtrabaho. Tati adday ti panunot na. Kit adda ka amang ted no adda ka sa pulan na kwarta. Uno anyaman dita nanang. Maditimod ni Johnny nga anak mo, itay may gimatang dito tersena, kruena. When tawan na danunan na amakan ije balay ading Lena. Ay nawaw, ay kaindutong ko mga manang. Na nagluto akmat. Ngam imay ni sabit akabsat ko. In-take out na ba't amin ang ading ko? Ay, amangan no, mairuwam ti kabsat mo, Agbalintuki din nga spoiled ay apaw. Kasanulaangan nga no, awan ka amang tad. O di agbisinda nga agasawa. Aywan nga agpaiso. No dumawat iti kwarta, ikakmat adagos. Sumot ti madlaw ko. Nasingput ka unay iti kabsat mo. Ay narigat ti kasta. Isudan tumula ang ti kaase no mairuwam da nga adda ka akanayo. Dua sardinas man, Lena. Day talaeng. Una, kay sulang matiw manayan ti kwarta. Ay, madamag kuman. Saan kayon samot ka na mapmapan iti bangkagyaw? Ay, talagang saanayn. Nay, apay ngay. Saan kami nagmula? Ola, sayang may. Aday umulaan nga may. Makapabanog ti agbunag no kasta pa nag-aapi. Ay kapag trabahuan nyo nga, ni Manong Mayaw ita. Mawani na. Agur-uray kami lang. No, dati agayab. Wano mang pordiya kada kami. Anya? Apayan na sa ludsud mo? Ay, kanayo mo nga minun nga. At dati tao iti ayan yaw sabay. Ay, mabitla ang gayam. Tala, tigat-gatang masardinas, why? Sa dino tinagapwa, Mruena. Ay, ije sentro ading ko. Napan ko lang kinasarita, ti sup-suplayak iti nateng. Ay, wag, malagip ka. Sa magaya maminulaan da sabi ti bangkag ta. Ay nawaw, iti anya ko maaga po sanda ang binulaan. Nakadamagang mat iti dayta ading ko. Ni man sabi ta mismo tinang ibaga. Anya? Wan, sa dutanda ka no, taadayo. Ay, narigat ka no, ti agbunag no panagaapi. Pangalaan da nga ron iti kanandangay no saan da nga agtrabaho. Siyak manan tinamnamaan da pagdawatan da. Naibos maganon ti bagasta. Sabit bakit? Ay, nawaw. Ay, kawanan, ti may isang. Last day to yan bakit? Sige, sige. Mapanak iti ayan ni Manang Rowena, intong madamdama. Damag ko kat at dati tinulungan na kalugaran tayo. Ay, wan, ni Mario, di tadaya, lakay. Inikan na kano iti kwarta. Agasam man. Wan taado, ti kwarta di kabsat ko, lakay. Baknang day jay. Mayunam to ti dawaton ken kuha na bakit Wan. Pang bagas, kun pang abastaw, ti dawat ken kwa na, lakay. Janay, kaanakan, umayak man. Agtugang ka pa yan ti sabit. Nagyaman ako, nay. ay, apo. Ada ka din ni Nanang Mau? At dati na pananday ti gayim nanti. Ay, nga oras nga iti panagawid na? Yak pa'y siguradan ti. Ay, awaga man, kiti ka na kan. Anya? Awaga ma, kasaludsuda, no nga oras ti panagawid na.
Ta amok mait no anya nga oras ti panagsublik dito eh. Amaw, napatag namin ti bagakin ko na kaanakan. Hello, Johnny anak ko. Nakaawag ka mat. Ada ka di pagatang mo? Awan mat kiti nanang. Salud-sudak lang. Ganyang oras di pa nag-awid yung kini Manang Lena. Ay, jak pa'y masigurado. Saan pa'y analpas di laklakad mi? Apay ka di? At tanan ti sabit di ti balay nanang. Ay, nawaw. Anya ti aramidan ni Antem dita. At takano tinapatig may baga na keng ka. Kwarta manan siguro ti dawatan day tatao. Nanang, anyang iti baga. Ibagam amarabyan kami. Agruam day tatao. Kwarta sigurado ti ibagana. Asino dya kinasaritam nga, Rowena? Ti anak ko, ading Lena. Adda ka numanan ijay ti kabsat ko. Anya? Kwarta siguro manan ti dawatan na. Ay, talaga nga spoil ti kabsat mo. Uwan nga rod. Saan matan nga agagat? Nairwam. Tasipod pimusay day dinanang. Siya kung titimakder nga inana. Siya kaamin timang tadi ti masapsapol na. Aging gaita nga da asawanan. May samot day tang asawa na. Adamo sadsadot na ah. Nairwam da ngamin atunggal agdawat da kat adda ited ko. Gaputa masyanak ba't kadakwada? Ay, basol ko matlaeng. Manang nga asi ka ngamin, Manang Rowena. Tidakas na, ay abusado mat, kan spoil dya kabsat mo, kan ti asawa na. Anya ti gagaram, sabit ading ko. Ay, kuang ngamin, Manang Rowena. Anya, idiritso mo, taado pa'y tinaskan nga aramidag. Ay, naibus ngamin, ti bagas men. Ay, una yan ading ko. Agraman bagasyo, syakmanan, ti gumatang. Awan pa ngamin ti kwartami ita, Manang. Kasano ko mga min, katsadot kayo mat iti asawam. Awanan ti maisa ang may, Manang. Pasensya ka na ading ko, ngam awan kwartak ita. Anya? Ay, imutan naksamot ti nakabsat mo. Ay, saan ko nabasol, mawan ti isaang yo. Napigsa kayo, pa'y mat kanila kay mo nga agtrabaho. Anya ngay aramidan yo. Ang kulkulong kayon sabat iti balay yo. Inton maibos ti bagasyo, siyak ti pagdawatan yo. Saan ko apitpidutan ti kwarta nga itid ko kada kayo? Agtrab-trabaho ak matlaeng. Nagadulakit din ngay bagbagang may. No sa bali at tao, tulungam. Mangtid ka iti kwarta. Ngam no siyak ang mismo akabsat mo, imutan na. Mano atawan matan anagan ano sak ading ko. Panawan matan tapno agagat kayo iti asawam. Apa? Nagaduman nun ngay bagbaganan. Talaga nga ginsisimpot day tarwen. Anyat ko nam. Dayta best friend mo, Lina. Agin sisimpot mo. Anya? Awanan ti may sang may. Numawan ti kunanang agpabulod. Nasa bali at tao, adat kwartana. Ni Marion tu paya kalugaran tayaw. Inikan na iti kwarta. Saan na mo takap-kapin ano day jay? Nalabit na uma ni Manang Rowena, Manang Sabit. Imot kit diya. Nalaing agpalastog day ya tao. Aggagat kayo mo't ngamin, Manang. Narigat mo't piman na ano ni Manang Rowena kanayaw, tinamnamain nyo. May saka mo. Kasi do tinapat patigaya. Kalugaran, adi namot kapkapin anaw, wenno siya, kakabsat. Sige man? Day, tatirigat ti maadan itis for the kabsat. Ha? Ano di ko na? Mulaan nyo kit di nga mintibang kagyo, Manang Sabit. Isupay mo't ano at na maapit yaw. O di adda isukat yaw iti bagas. Manungay tintod ti kapsat mo, sabit bakal. Sana nang titla kay. Kain na ko. Apay nga. Ha? Iimot day jay Arwena. Kung sa bali at tao, tulungan na. Yung musika mismo kapsat na. Sana mangkal. Ha? Bayam atag palastog mo't piman, no isuti kayat na. Saan lang nga may sa ti aldaw? Addan to ti aldaw akasapu
mula na titulong ta. Katintong dumteng de tangal daw. Talikudan tama ta. Bakit? Ay, talaga ah! Ha? Aramidin tamat kenkwana no anya ti aramidin na ita. Ha? Mapanak laangan iti ayan ni Nanalagring. Mapanak bumulod iti bagas talakay. Nakaumay ka ba't sabet? Anya ti masapul mau. Nanalagring, bumulod akman iti bagas mo? Anya? Awan nga minon ti maisa ang minana. Ay nawaw. Awan ka ditin mula yu anatan. Awan pulos din lako yaw. Ay, kwa nga minana. Natay dagiti mula may. Napistida, sika. Pinadas kumut ati nagpatulong iti bak na nga kabsat ko ang di namut kayat ti tumulong nana. Anya? Wan, dito ti pudno nana. Imot ti kabsat ko. Angam no sa bali at tao, ay tulungan na. Ngam no siyak amis mo kabsat na, imutan na. Ay nawaw. Saan ana saya ti kastang ugali ti may sa akabsat sabay. Ay, day tangarod kat nana. Awan ti kaasin na. Day talaang agpalpalastog ti paglaingan na. Kundi tulong ka no day ta arwena kadagiti kalugaran may ngam no kabsat na ay di na matulungan nana. Ay adaman damagakin ka, Lena. Anya day ta Nanalagring. Kundi tulong bagayam tabak ng agayam mau. Sino kadakwada nana? Ay kaniruwi na ah. Baknang day tasan ka day. Ay nawaw. Kasanumot ana ibagayong may tikas tanana. Imay namin di sabay takabsat na iti balay, idi na palabas. Bumulbulod iti bagas, tanapisti ka no ti mula da. Kahit awan igatang da iti bagas. Ngam awan ka no ti kunati kabsat na tulungan na ida. Ala, inulbudan na kayo manan day taasabit nana. Saan apod no anapeste ti mula da? Kasano ko maamapeste, kat saan damot anagmula nana. Sa maysa, ay nauma ni Manang Rowena. Ta isumod lang nga iso tinamnamaan di kabsatnan. Ay kuray asino mo't anana. Asino ti mayat amang tulong iti tao asadot. Ay uray kabsat mo no sadot. Bye-bye amditan nana. Imay ni Nanalagring iti na minsan nga aldaw, Manang Rowena. Ibagbaga kanumot di kabsat mo, anapeste ti mula da. Ngam, awan kanu ti kunam at tulungam ida. Ay nawang, agar aramid man ang ti istorya day dya tao. Ay talaga, sika pa yung ti rumrumwar adakes kadagiti istoryana. Ay hindi tangarod Lena ading ko. Saan lang nga spoil ti kabsat ko. Nalaing pa'y nga agaramid iti istorya tapno laeng agrupro pa na dalos. Kat, anyang harod nga ti planom ita. Mapanak iti ayanda. Agsarita kami iti nalapat iti dayjay asabet. Anya pa'y lang ti aramidom dito'y balay Manang Rowena. Kalpasan ti inararamid bukan niya. Mayak, takayat ko nga ibagaken ka. Ano ag istorya ka kadagiti kalugaran tayo ket pudno ti istoryaem. Di ka agar aramid iti inuulbod nga istorya tapno si kati agbalin analintag. Ay nawaw! Pudno mo tatultulungan ti sa bali at tao. Ngam no siya ka mismo akabsat bao. Di nakpay mo't matulungan. Wen tasaan mo deserve ti tulong ko. Mano atawanan asyak ti mangipapa ay kadagiti masapsapol mo. Uray ita na ki asawa ka. Ngam, anya ti inaramid mo? Inabusom mat. Umanay mat siguro ti mano atawan asyak tinangted iti masapsapol mo ading ko. Anya? Maasyanak ka na kayo. Ngamjak kayat ama spoiled ka ading ko. Aggagat kayo ngamin tapno romang ay matibiyagyo. Laglagi pa, saan ko apidpidutan ti kwarta, sabi? Mustahon. No di mo kaya ti tumulong, di kan sumanaw. No sa bali at tao, kaya't mo atulungan. Mo ti mabali na. Tapno ibagakken ka. Amin a kinabak nang mi amakitkitam, kat bunga ti gagat, banog ken sakripisyo mi. Isu nga uray kabsat ka, no sadut ka, di mo namnamaan at tulungan ka. Awan
May ruwam ka no kastalaang. Kasano nga rudan no matayak. Di agbisin kayon iti asawam. Diyak maguskon ti ugali da itakabsat mo, sabay. Hanggang panagkunak ko. Husto ni Manang Rowena, mayaw lakay. Ay nawaw. Gusto niya tumulong iti sa bala tao. Ngam sigakabsat na, di na ka matulungan. Ay, mano atawan mo't piman, nga iso titimul tulong ka datalakay. Naumamot siguro na, tamakit-kita na nga agsadsadot ka. Anya, siya lang. Iraman mo mo tabaglim Ay, sige! Ay, nagpadat ang mga sadot nga may. Ano saan taman na natin, mula na kay. Mulaan ta ti bangkag ta, tapno saan ta, namnamaan ti tulong, nga ito di kabsat ko abaknang. Kung pa'y sumupiman, pudno ti naibaga ni Manang Rowena. No anyaman ti adakin ko na ita, kat inrigrigatan na ti jay. Anya nga rin nga tigan mo asawon, sabay. Manipod itala kay. Agkagagutan adwa. Tuladon ta tinaramid ni Manang Rowena. Tapno, rumang ay mo'y tibiyag ta. Ay, nawaw! Saan aga po tada si dadaan at tumulong kada tayo, kat agsarot-sadot tayo maten. Tulungan tayo kumamat tibagi tayo, tapno ag progreso mat tibiyag tayo. Ngamin, saan nga iti amin aka nito kat ada si dadaan amang tulong kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.